Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, kembali mengeluarkan peringatan dini terkait potensi hujan dengan intensitas sedang hingga sangat lebat yang diperkirakan terjadi di berbagai wilayah Indonesia pada tanggal 3 November 2025. Melansir laman resmi BMKG, sejumlah wilayah berada dalam status waspada, siaga, bahkan terdapat indikasi angin kencang yang menyertai hujan lebat di beberapa daerah timur Indonesia. BMKG mengimbau masyarakat untuk tetap waspada terhadap potensi genangan, pohon tumbang, serta terganggunya aktivitas transportasi darat, laut, dan udara. BMKG mengimbau pemerintah daerah, instansi kebencanaan, dan masyarakat untuk meningkatkan kesiapsiagaan serta mengantisipasi dampak cuaca ekstrim yang mungkin terjadi. Berikut peringatan dini hujan berdasarkan informasi BMKG untuk tanggal 3 November 2025. Level waspada, hujan sedang, lebat. Aceh, Sumatera Utara, Riau, Kepulauan Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Bengkulu, Lampung, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku, Papua Barat Daya, Papua Tengah, Papua, Papua Selatan. Level siaga, hujan lebat, sangat lebat. Banten, DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, Papua Pegunungan. Peringatan dini angin kencang. Nusa Tenggara Timur, Sulawesi Utara. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.